Mandanya kumviriza ijwi rya Amerika isamira na Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Mwaramutse nshuti bakunzi b'ijwi rya Amerika. Hano i Washington DC muzindukanye na Joe Diana Ninahazwe ngiye kubashikiriza amakuru tubafitiye muri kano gatondo, tuyahera ku yagezwe hirya no kw'isi na mugenzi wacu Aloise Bigirimana. Aramutse Diane, namwe muduteze amatwi. Turahera ku makuru y'amatora avugwa muri Afrika. Igihugu ca Republika ya Congo Brazzaville ejo ku musi w'Imana caratunganije amatora y'umukuru w'igihugu. Abatavuga rumwe n'ubutegetsi bavuze ko ayo matora atabaye mu muco kandi atumbereye gushira imbere Perezida Denis Sassou Nguesso. N'amakuru y'umutekano muke yavuzwe imbere y'uko ibiro vy'amatora vyugarwa, ariko ibimenyeshamakuru vyashikirije ko yaba internet canke imbuga hwaniro za social media zahagaritswe. Perezida Sassou Nguesso w'imyaka 77 niwe ahabwa amahirwe yo gutsinda abandi bakandida batandatu bahiganwa, barongowe n'umuhinga mu vy'ubutunzi Guy Brice Parfait Coleras, uwo yatangaje ku munsi wa gatandatu ko yanduye COVID-19 kandi aremvye cane, aho yagiye kuvurirwa i Paris mu Faransa. Amakuru ku matora kandi, leta ya Somalia ivuga ko yiyemeje gutunganya amatora y'umukuru w'igihugu n'ay'abashingamateka amaze igihe arindiriwe. Ni nyuma y'aho leta z'ubumwe za Amerika isavye abategetsi ba Somalia gutunganya amatora mu buryo bwihuta kandi bwisanzuye. Umushikiranganji wa Somalia ajejwe kumenyesha amakuru Osman Dube avuga ko leta ya Somalia yiteguye gutunganya amatora mu bihe vya vuba, nk'uko inama nshingamateka na nkenguzamateka zavyemeje ku itariki ya 17 ukwezi kw'icenda umwaka w'2020. Afrika y'Epfo imaze kugurisha incanco zo gukinga COVID-19 zahinguwe n'ishirahamwe AstraZeneca zingana n'umuriyoni, zikazogabanganwa mu bihugu 14 vya Afrika. Umushikiranganji w'amagara y'abantu yabitangaje ejo ku musi w'Imana. Afrika y'Epfo mu kwezi guheze yarahagaritse gucandaga abanyagihugu n'ubwo rucanco rwa AstraZeneca inyuma y'amakenga yagaragaye ku bushobozi bwarwo ku gisanira gishasha ca COVID-19 cadutse muri ico gihugu. Afrika y'Epfo yaciye hitamwo kugurisha izo ncanco za AstraZeneca mu bihugu bigize ubumwe bwa Afrika. Umushikiranganji w'amagara y'abantu Zweli Mkize yavuze ko ibihugu 9 bimaze kuzironswa kandi kizisigaye zigiye guhabwa ibindi bihugu 5. Abahinga b'ishirahamwe mpuzamakungu ryita ku magara y'abantu OMS barahaye uburenganzira urwo rucanco rwa AstraZeneca, bavuga ko rushobora gukoreshwa n'ibihugu vyose kandi rurakinga n'ibindi bisanira vyose vya COVID-19. Umushikiranganji wa leta z'ubumwe za Amerika ajejwe umutekano Alejandro Mayorkas yavuze ejo ku musi w'Imana ko urubibe rwo mu manuko Amerika isangiye na Mexique rucungerewe cane kandi rwugaye. Ni nyuma y'aho abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Biden bavugiye ko ibihumbi vy'abimukira bava mu bihugu vya Amerika yo hagati bisuka ku bwinshi muri Amerika ugereranije n'imyaka 20 iheze. Igihe Perezida Joe Biden yashika ku butegetsi mu mezi 2 aheze, yarahagaritse ibikorwa byo kubaka uruzitiro rugabura Amerika na Mexique. Trump yaharaniye acashima gukurikiza ico yise amategeko yubahiriza ikiremwa muntu. Donald Trump ategekanya gusubira kuboneka ku rubuga ngurukana bumenyi mu gihe kiri imbere akoresheje urubuga hwaniro rwiwe bwite. Ni nyuma yo gukurwa ku mbuga zihasanzwe nka Twitter n'izindi. Wahoze ari umuhanuzi wiwe mu myiyamamazo yo mu 2020 niwe yabitangaje ejo ku musi w'Imana. Jason Miller yabwiye televiziyo Fox News yo muri Amerika ko tugiye kubona Perezida Trump agaruka ku rubuga ngurukana bumenyi nko mu mezi 2 canke 3 ari imbere.
Aloise Bigirimana urakoze kuri ayo makuru yose waduteguriye ukabuhejeje kudushikiriza. Yose nibutsa abakunzi b'Ijwi rya Amerika ko ashobora kongera kuyasanga kuri wezi 3 akaburungu radio yacu VOA akaburungu.com. Nongere ndabahe ikaze nshuti bakunzi b'Ijwi rya Amerika, ndanabashimira ko mubandanya kutwumva ko ari mu Burundi mutwumviriza ku mirongo migufi ya shortwave kuri metero 25, 31 na 41. Mu Rwanda turi kuri FM 104 n'ibice bitatu ya radio Ijwi rya Amerika no kuri FM 88 n'ibice bitatu ya radio Inshuti ya Bose. Incamake y'amakuru avugwa mu karere k'ibiyaga bigari tubafitiye muri kano gatondo. Ubu naho umwaka waraye urumanye umunsi ku yundi, u Rwanda rwugaye imbibe ruhana n'ibihugu birimo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu ntumbero yo gukinga ikiza ca virusi ya corona. Wavaga mu rugo uvuga ngo mana wabona umuzigo ukavuga ati ibiro 5 by'ifu by'abana byinshi, naho ubu ushobora gukora umutayi wa 30 imuhira ugataha si ibiryo by'abana, si umwenda w'ishuri. Twarahombye pe. Abakongomani bakiza twabagaga nk'inka 120 zikanarangira, ariko ubu tubaga nka 20 cyangwa 15 tugasigana 5 Kamembe nize 5 ntizishire. Aba ni bamwe mu banyagihugu mu karere ka Rusizi kari mu burengerazuba bw'u Rwanda babeshejeho n'urudandazwa ndengerambibe. Aha basigura uruhombo rwatewe n'iyugarwa ry'umupaka u Rwanda ruhana na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Hakurya y'u Rwanda mu Burundi, abaganga n'abaforoma bahurikiye muri sandika Senetes na Sinapa bidogera ubushikirangaje bubajejwe kutaborohereza mu kazi kabo. Ibi vyose turabirambura mu kanya isase, mu behagufi ya maradiyo yanyu. Nongere ndabahikaze. Ejo kwa Mungu umwaka warurumanye umunsi ku yundi, umupaka hagati y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo wugawe mu ntumbero yo gutuzikiza ca virusi ya corona. Abakora ubucuruzi mu karere ka Rusizi kari mu burengerazuba bw'u Rwanda bagendewe na mugenzi wacu Temistocle Mutijima bamusiguriye ko ingingo zo korosha ubudandaje hagati y'ivyo bihugu bibiri atakinini zakuze ku gihombo c'umurengera batewe n'iyugarwa ry'imipaka. Ni icyemezo cyagize ingaruka nyinshi ku bacuruzi bato n'abaciriritse bakeshaga imibereho urwo rujya n'uruza hagati y'abaturiye imipaka. Abiganjemo abacuruzi ibijyanye n'ibiribwa mu mujyi wa Kamembe bavuga ko ubwo bucuruzi bwahahungabaniye bikabije. Ubucuruzi ubu ngubu bwarahagaze kubera nyine kwambukiranya bitagikunze, tumeze nk'abafunze isoko kandi turyirirwamo. Wavaga mu rugo uvuga ngo mana wabona umuzigo ukavuga ati ibiro 5 by'ifu by'abana byinshi, naho ubu ushobora gukora umutayi wa 30 imuhira iminsi 3 yose yarangiye ugataha si ibiryo by'abana, si umwenda w'ishuri. Twarahombye pe. Abakongomani bakiza twabagaga nk'inka 120 zikanarangira, ariko ubu tubaga nka 20 cyangwa 15 tugasigana 5 Kamembe nize 5 ntizishire. Iki kibazo mu bucuruzi bwambukiranya imipaka kiragaragarira no mu masoko yaha ku mipaka. Byinshi mu bibanza byahoze bicururizwamo biriho ubusa, abantu n'imbarwa. Twabuze abakiriya kandi n'isoko risari ryambaye ubusa rwose, namwe murabibona biragaragara. Aba bose bagiye byagenze bose, abenshi bagiye bamurwa n'abakongomani, abandi barahomba kubona imisoro batangaga barayibura, bahitamo gutaha bajya mu rugo. Aba bose baritahiye bibera mu rugo kubera ko arabishyira hano ku gatara, ntagire umuntu umubaza ngo iki ni igiki. Ntabwo wagura pavuro nazihinze, ntiwaza kugura ibitunguru nabihinze. Bitewe n'uko babonaga nta bakiriya bahari, sanga rero aho kugira ngo abage inka ize kumuborana nta mukiriya uhari, bituma avuga ngo reka mbe mpagaritse ntegereze igihe wenda ibintu bizasubirira mu buryo. Abategetsi b'intara ya Kivu y'Epfo ku ruhande rwa Kongo n'ab'intara y'Iburengerazuba ku ruhande rw'u Rwanda baheruka kumvikana ku birebana no korohereza abacuruzi bato kwambuka imipaka muri ibi bihe by'icyorezo cya COVID-19. Hari mu mpera z'umwaka ushize wa 2020 ubwo mu biganiro byabahurije mu mujyi wa Bukavu abo bemeranyije ko abacuruzi bafite inzandiko z'ingendo za pasiporo na laissez-passer bakwemererwa kwambuka bamaze kwipimisha no kugaragaza ko nta bwandu bwa COVID-19 bafite. Icyakora ku bw'aba bacuruzi b'Abanyarwanda ibi nta musaruro ugaragara byatanze mu bijyanye no kongera urujya n'uruza, kuko hakiri ukwifata cyane kuri bagenzi babo baturuka muri Kongo kandi ari bo bakiriya. Ikibazo kiri ku kiguzi cyo kwipimisha kigihenze ku ruhande rw'icyo gihugu gituranyi. Abakongomani batanga amadolari 30 ko umuntu yambutse. Urumva ko rero n'amadolari 30 n'amafaranga menshi cyane.
ntabwo yabona amadolari 30 yo kuza gutanga kugira ngo bamwomotse noneho ngo abure nayo kuza guhanga bikunde. Bariya batambutse nta bakiriye tubona, n'ubundi tugera mu masaha 9 nta muntu uragurisha n'ibihumbi 3 kubera ko abanyarwanda ibi bintu by'imbuto n'imboga usanga benshi ari abahinzi babifite mu mirimo, ababihahaga ni bariya badahinga. Ku ruhande rw'u Rwanda kugeza ubu ikiguzi cyo kwishyura igipimo cya COVID-19 kuri aba bacuruzi bato kirasaga gato y'amadolari 5. Bagasanga ibiganiro bihuza abategetsi ku mpande zombi ku buryo bagenzi babo bakoroherezwa byaba igisubizo ku gihombo bakomeje guhura nacyo. Nka leta yacu n'ubundi kwidukunda yavugana nabo muri Kongo, abakongomani akaba aribo bajya baza nabo igiciro kikamanuka, aho kuvuga ngo tubikurikire twebwe twumva n'ubundi ari ubusiragira. Ntabwo tugiye ngo ducuruze tudandaze nk'uko twadandazaga, n'ubundi duhagarara ntibakatwirukana ngo dukomeze. Nuko nibura barkorohereza nyine, nibura twebwe tukaba duhagaze kujyayo, ariko nibura bo bakabarekura, nibura bakajya baza bakaduhahira. Nibuze babaretse bakajya bizira bakoroshya igipimo, natwe byadufasha, wenda n'abatwambuye bashobora kuzayaduha. Ijwi rya Amerika yagerageje kuvugisha inzego z'ubutegetsi mu karere ka Rusizi ku birebana n'icyifuzo cy'aba bacuruzi, ariko ntibyadukundira. Bwana Kayumba Ephraim uyobora aka karere ku murongo wa telefone yatubwiye ko ahugiye mu nama aza kutuvugisha hanyuma, nyamara kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru ntacyo yari yakadutangarije. Mu gihe yagira icyo avuga naho twazabigarukaho mu makuru yacu ataha. Uretse kuba aba bacuruzi bato bambukiranya imipaka bo mu Rwanda bagaragaza ko ihungabana ry'imigenderanire n'abaturanyi ryatumye hari bagenzi babo bafunga ubucuruzi bagataha abandi bagahomba, hari n'amakuru Ijwi rya Amerika yamenye ko bamwe mu bakoreraga aha mu mujyi wa Kamembe babishoboye bahisemo kwimurira ubucuruzi bwabo ku buryo buhoraho mu mujyi wa Bukavu muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, nyuma y'aho ku ruhande rw'u Rwanda byangiye. Temistokle Mutijima, Ijwi rya Amerika mu burengerazuba bw'u Rwanda. Temistokle Mutijima, urakenuye. Tuve mu Rwanda twerekeze mu Burundi, aho amasendika abiri y'abaganga Sinapa na Senetes yiyamiriza ico yita ugufatwa nabi kw'abakozi bayahurikiyemwo. Mu kiganiro ayo masendika yarayahaye abamenyeshamakuru kuri Nowa Mungu, yasiguye ko hari nk'abakozi bahindurirwa akazi hatisunzwe amategeko. Biyamiriza kandi ubunyonyezi bw'amatungo ya leta n'amategeko afatwa batagishijwe inama. Ibindi kuri no nkuru tubibaza mugenzi wacu Pierre Claver Nyonkuru ari Kigali mu Rwanda. Sendika zibiri z'abaganga n'abaforoma Sinapa, Syndicat National du Personnel Paramédical et des Soignants, na Senetes, Syndicat des Travailleurs de la Santé, ziridogira ubushikiranganje bw'amagara y'abantu kwa gateka k'abakozi bazihurikiyemwo katubahirijwe. Mari Bukuru atwara Syndicat Senetes avuga ko mu ngorane bahura nazo harimwo ugufata nabi abakozi no kubahindurira aho bakorera batagishijwe inama. Ayo masendika yabitangarije mu kiganiro yahaye abamenyeshamakuru kuri uyu wa Mungu i Bujumbura. Hari ibibazo bijanye n'umutekano w'abakozi ku kazi, hari hindagurwa ry'akazi ry'agasakisaki bitisunga amateka n'amategeko. Byatumbera ahanini abaserukira abandi mu masendika kubera ko bariko barashyira ahabona ibikorwa vy'isesagurwa ry'ubutunzi canke vy'intwari itabereye. Hari itunganywa bushasha rya kabiri mu kugabanya aho baba bari benshi, ibyo twise redeploiement, ryabaye badashizemwo abaserukira abakozi mu mugwi wabikoze nk'uko vyagenze ubwa mbere mu 2011. Hari kutubahiriza ingingo ziringaniza iryo tunganywa rishasha ry'abakozi, ihagarikwa ry'abaserukira abakozi mu mugwi watanga akazi mu bushikiranganje wari washizweho mu 2012. Ico gihe vyakorwa mu mugaragaro kandi nta n'imyidogo myinshi yahabaye aho muri 2012 kuko twarimwo ukudasubizwa mu kazi watsinze urubanza washinze mu butungane kugira urenganurwe. Ayo masendika yemeza ko habuze ibiganiro hagati y'umukoresha n'abakozi, arico gituma zahisemwo kwitura inzego zo hejuru y'ubushikiranganje bw'amagara y'abantu. Urwego rw'umushikiranganje wa mbere bituye bizeye ko ruzobumviriza rugatorera umuti ibibazo byabo baforoma. Turashimikira cyane cyane kongana ijanye no kubura ibiganiro mu kazi kuko nico kiri ku isonga ry'ibindi. Turafite ibyemezo kuri iyo ngorane dufatiye ku makete menshi twanditse dusaba imibonano kugira ngo tuyage ku bihanze abakozi twatewe iteka ryo guserukira muri iki kiringo, ntiyigera twishura canke ngo aduhamagare. Burya ibiganiro iyo bibandanya neza ntitwari gushika aha byageze. Iyo rero bidashobotse, amategeko mu bijanye n'ibiganiro mu kazi urafise uburenganzira bwo kwitura inzego zo hejuru yaho wituye batashatse kukumviriza.
ayo masendika y'ubushikiranganji bw'amagara y'abantu ntiyavuze ko ategekanya guhamagarira abakozi guhagarika akazi kugira ngo bimwe mu vyo basaba bitorebwe umuti. Ico bikoze abarongoye ayo masendika bamenyesha ko n'izo ngingo zishobora gufatwa. Ntaho twimirwa ku neza y'abakozi tuba duserukira. Abajejwe ubushikiranganji nibavyumve bahaguruke, imiryango yugawe yugururwe kuko twituye abo hejuru, kuko abacu baduhevye, n'izindi nzego bikenewe twozitura. Ubushikiranganji bw'amagara y'abantu buremeza ko amakete ayo masendika yanditse yerekana akababaro afise bwayabonye. Dr Jean Bosco Girukwishaka, umuvugizi w'ubwo bushikiranganji, yabwiye Ijwi ry'Amerika ko azogira ico avuze kuri iyo myidogo y'abakozi kuri uyu wa mbere. Yavuze ko bazobanza kumviriza neza ivyo abaserukira ayo masendika bashikirije mu kiganiro bahaye abamenyesha makuru kuri uyu wa Mungu. Ibiro vy'umushikiranganji wa mbere vyituwe naco birashima gushikiriza. Ico bikoze ni kibazo cakunze kuvugwa kuva kera, rimwe na rimwe mbere bikavamwo na za yegeregere nyinshi. Urunani mpuzamasendika mu Burundi COSIBU, Confederation des Syndicats du Burundi, rwaciye gwihutira gusaba umubonano umukuru w'igihugu kugira ngo bimwe muri ivyo bibazo bihanze abakozi bigani amazi atararenga inkombe. Ikete risaba uwo mubonano Ijwi ry'Amerika rifitiye ikopi ryatewe ko umukono n'uburongoye urunani COSIBU Celestin Savyimana. Amasendika SINAPA na SNTS arimwo abaganga n'abaforoma benshi mu Burundi asanzwe ahurikiye muri ubwo runani mpuzamasendika. Pierre Claver Niyonkuru, Kigali, ku bw'Ijwi ry'Amerika. Ijwi ry'Amerika, Washington DC, mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Abakunzi ba sport, ni wa mwanya wanyu. Turahera mu Burundi aho imyiteguro iri kwiragenda neza mu mugwi nserukiragihugu w'umupira w'amaguru intamba mu rugamba. Ivyo bivugwa na Jimmy Ndayizeye amenyereza uwo mugwi, aho amenyesha ko abakinyi afise uno munsi bameze neza, arabarindiriye gusa ko bava ku mugabane wa Buraya bagashika kugira ngo baheraheze imyiteguro yo kwakira Centrafrique. Ibindi kuri nkuru na mugenzi wacu Desire Hatungimana. Urukino rugira gatanu mu nkino zo kurondera ibihugu bizitabira inkino za Afrika z'imigwi iserukira bihugu mu mupira w'amaguru ruzohuza kuri no gatanu ku kibuga Intwari, Uburundi na Centrafrique. Urwo rukino rurakomeye cyane ku Burundi kuko urutsinzi icizere cyo kuza mu nkino za Afrika muri Cameroon kizoba kiriko kiriyongera cyane. Kugira iyo ntambwe bayigere ko, Jimmy Ndayizeye amenyereza uwo mugwi amenyesha ko imimenyerezo iri kwiragenda neza. Nkuko twari twabitanguye kuva ukwezi kwa gatatu gutangura, twabandanyije kuri bijyanye ne turiko turagerageza gukora nkuko nabivuze mu ntango ko ikintu turaba cyane ari tactique kugira azashike umunsi wa match abakinyi bamaze kumenya filozofi yanje ingene nshaka yuko bazokina ku munsi wa match ya Centrafrique. Mu kwitegurira urwo rukino, Jimmy Ndayizeye yamenyesha ko atarukino kwa kivandimwe bazokina kugeza ubu abakinyi bose bataramushikira. Amenyesha ko atakinini vyofasha. Abakinyi bo hanze ntibarashika, kandi urabona yuko n'ingene baza uno musi akaza babiri ejo batatu, urumva yuko nta kamaro ko gukina urukino rwa kivandimwe, kuko ni bimwe ushobora gusanga hari abakinyi uzoba ukeneye uzoshobora gukoresha ku munsi wa maci ugasanga ariko ntibarashika ntibagira iki. Nibaza yuko tuzobandanya imyimenyerezo aho bari benshi, murabona ko bama bafise maci muri weekend. Ndibaza yuko yabonye atakamaro k'urukino rwa kivandimwe, turibaza yuko aho bari bariko barakina bazuza ngaha dukorane nk'imisi 2-3 n'abakinyi bafite experience bumva n'ingoga n'umukinyi umubwiye ikintu kimwe aba yamaze kucumviriza. Umumenyereza Jimmy Ndayizeye arizera ko kuja mu gikombe cya Afrika bigishoboka. Uravye ingene classement imeze, icizere kirahari. Bazi duheruka gukina match zibiri za Mauritania, turashaka kuronka amanota 4, turafata ikibanza ca gatatu. Urabona harimo ibiharuro byinshi. Ubu dusigaranye maci zibiri ya Centrafrique na Maroc. Cyo gituma nuvuga yuko ko ari nkino zizoba zikomeye kuri twebwe, tugiye gushiramwo ingufu zitari nkenya, dukora ibishoboka byose turabe yuko izo nkino zibiri twozisinda tukashobora kwikarifiya muri CAN. Yibaza mu mpira ko atakidashoboka, ibintu byose birashoboka. Natwe tugiye gukora ibishoboka byose kugira turabe yuko tworonka qualification. Jimmy Ndayizeye amenyesha ko abakinyi bose bariko barashika mu gihugu. Uwa nyuma azoshika Bujumbura kuri uno wa gatatu mu rukino rugira gatandatu uzohuza Maroc n'u Burundi. Uwo mumenyereza amenyesha ko bariko barasaba ishirahamwe ry'umupira w'amaguru
kugira bazogenda ari 30. Muri kino gihe ca COVID-19 Jimmy Ndayizeye yamenyesha ko ari ugufata ingingo zose zishoboka kugira hagize abatogwa iyo ngwara baronka ababasubirira. Mwomenya ko Uburundi mu itsinda burimwo uri mu kibanza ca gatatu. Maroc ni ya mbere amanota 10, ikibanza ca kabiri kirimo Mauritania n'amanota 5, Uburundi bufise amanota 4 n'ikibanza ca gatatu, nayo Centrafrique iri mu kibanza ca nyuma n'amanota 3. Ivyo bihugu bitatu vyose biri nyuma ya Maroc biracafise amahirwe yo gufata ikibanza ca kabiri gitanga uburenganzira bwo kuja muri izo nkino za Afrika zizobera mu gihugu ca Cameroon mu mwaka uza bivanye n'ingene bizigenza mu nkino zibiri zimirije. Desire Hatungimana, Kigali, Ijwi rya Amerika. Desire Hatungimana ari gucukurirwa mu ngata na Jean-Claude Munyandinda watubwira yagezeho mu gisata ca sport mu gihugu c'u Rwanda. Mu mukino w'intoki wa volleyball ibintu byatangiye gushyuha nyuma y'uko urutonde ndakuka rw'abakandida baharanira kuyobora ishyirahamwe ry'uwo mukino mu Rwanda muri manda nshya rushyizwe ahagaragara. Muri aya matora ateganyijwe kuri wa gatandatu ku itariki 27 y'ukwezi kwa gatatu, inkono yatangiye gutogota hagati y'impande ebyiri, buri ruhande rukaba rufite abantu bazafatanya kuyobora ishyirahamwe FRVB mu gihe rwaramuka rugiriwe icyizere n'abazatora. Uruhande rwa mbere ruyobowe na Julius Kansime Kagarama wifuza kuba president, akaba yakungirizwa na Calixte Kabera nka vice president wa mbere, Emmanuel Kamana akaba yagirwa vice president wa kabiri, Bernard Ndayambaje akaba umunyamabanga, naho umubitsi akaba Grace Karigirwa. Ku ruhande rwa kabiri wifuza kuba umuyobozi w'ishyirahamwe ry'umukino wa volleyball mu Rwanda ni Providence Mukamurenzi wakungirizwa na Samson Hategekimana ku mwanya wa vice president wa mbere na Jean-Luc Ndayikengurukiye nka vice president wa kabiri. Umunyamabanga yagirwa Adalbert Mfashimana, naho umubitsi akaba Dieudonné Singirankabo. Abakurikiranira hafi volleyball yo mu Rwanda barasanga igikundi kiyobowe na Julius Kansime Kagarama aricyo gifite amahirwe, cyane cyane ko gihagarariwe n'abantu bafite ibikorwa byivugira mu iterambere rya volleyball, barimo abaturuka mu makipe y'ibikonyozi nka kaminuza ya UTB na Reg Volleyball Club. Ku rundi ruhande ariko hari abasanga itsinda riyobowe na Providence Mukamurenzi naryo rifite iturufu y'uko ririmo bamwe mu bantu bigeze gukina volleyball ku rwego rwo hejuru bagera ku gasongero ko mu ikipe y'igihugu. Gusa kuba indashyikirwa mu kibuga byagiye bigaragara ko bidahagije ngo umuntu yitware neza mu miyoborere ya siporo. Urugero ni umuyobozi ucyuye igihe muri iri shyirahamwe FRVB ariwe Leandre Karekezi utarashoboye guteza volleyball intambwe ijya imbere, kandi nyamara yarabaye umukinnyi kabuhariwe mu ikipe ya kaminuza y'Ubutare ndetse no mu ikipe y'igihugu. Abasesengura volleyball basanga komite icyuye igihe yarashyize ingufu nyinshi mu guhangana n'umuyobozi yasimbuye ariwe Gustave Nkurunziza kugeza nubwo atambamirwa ngo atongera kuyobora akarere ka gatanu ka volleyball muri Afurika, nyamara bibagirwa inshingano zabo zibanze zo guteza imbere volleyball. Tunyarukiye mu mupira w'amaguru, ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi irimo kwitegura gukina na Mozambique kuri wa gatatu tariki 24 y'ukwezi kwa gatatu kuri stade ya Kigali i Nyamirambo. Ni umukino w'umunsi wa gatanu ari nawanziriza wa nyuma mu majonjora mu matsinda mu rugamba rwo guhatanira itike yo kuzajya muri Cameroon mu gikombe cya Afurika cy'ibihugu. Umutoza w'ikipe y'u Rwanda Mashami Vincent akomeje imyitozo n'abasore be barimo abakina mu Rwanda n'ababarizwa mu makipe anyuranye yo mu mahanga. Kapiteni w'Amavubi Haruna Niyonzima ukinira ikipe ya Yanga yo muri Tanzania avuga ko igihe kigeze ngo bashimisha abanyarwanda. Twagiye tubivuga ni igihe kirekire tutagira resulta nziza, ariko reka mvuge ko wenda cyaba ari cyo gihe cyo kuba twaha abanyarwanda ibyishimo kuko natwe nibyo twifuza. Iyo ntero ya kapiteni w'ikipe y'igihugu niyo yikirizwa na Salomon Risarike, myugariro wa FC Urartu yo muri Armenia. Bwanya meze neza, magaze neza, urebye icyizere kirahari, urebye abakinnyi dufite ndetse na benshi bavuye muri CHAN kandi bitwaye neza, urebye icyizere kirahari kandi ni nayo ntego dufite no gutsinda match, ni nayo mpamvu turi hano. Mu itsinda u Rwanda ruherereyemo muri aya majonjora yo kwerekeza muri CHAN umwaka utaha, ikipe ya mbere ni Cameroon ifite amanota 10 mu mikino 4, igakurikirwa ku mwanya wa kabiri na Cape Verde ifite amanota 4, Mozambique ikaza ari ya gatatu nayo ikagira amanota 4, ikipe ya kane ano ya nyuma ikaba ari u Rwanda rufite amanota 2. Yari Claude Munyandinda i Kigali. Bakunzi ba radiyo Ijwi rya Amerika mutuye mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, turabararika kujya mukurikira ibiganiro byacu ku maradiyo akurikira: Radio Communautaire de la Voix de Mikeno Ibunagana ku murongo wa FM 99.7, Radio Ngoma ya Mani yo mu mujyi wa Baraka kuri FM 88.8, Radio Baraka FM nayo mu mujyi wa Baraka ku murongo wa FM 94.4, Radio Communautaire La Verite ikorera mu mujyi wa Kiwanja kuri FM 99.0. Naho kuba dukurikira muri mu majyepfo ya Uganda mwakumva ibiganiro byacu kuri Radio Ijwi Riyobora Voice of Muhabura ku murongo wa FM 88.9. Ni Radio Ijwi rya Amerika iminsi yose
kuva ku wa mbere kugeza ku cyumweru. Ijwi ry'Amerika, Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Nshuti mwari muduteze amatwi, aha niho duce tuba turabangiriye amakuru n'ibiganiro vyacu vya mbere twari tubafitiye muri kano gatondo, vyari biremeshejwe na Joe Diane Nininahazwe. Dushimira abagize uruhara bose mu itegurwa ryavyo, muri bo harimo Fasila Gebehu yegeranije amajwi yacu. Mu kanya ibiganiro vyacu tuca tubibandaniriza ku ijambo ry'intangamarara ribashikiriza imigabo n'imigambi ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ku munsi wa mbere agitangira akazi ke k'umukuru w'igihugu, President Joe Biden yafashe icyemezo cyo gusubiza Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu masezerano y'i Paris ku mihindukire y'ibihe. Iki cyemezo cyagiye mu bikorwa ku itariki ya 19 y'ukwezi kwa kabiri 2021. Mu itangazo yashyize ahagaragara, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Antony Blinken avuga ko amasezerano y'i Paris ari urwego rwari rutarabaho rwo gufatanya kw'ibihugu ku isi yose. Ati turabizi kuko twatanze umusanzu mu kuyandika no kuyemeza. Icyo agamije kiroroshye kandi ni Kigali, ni ukudufasha twese gukumira icyago cy'ubushyuhe bw'isi no kwitegura guhangana n'ingaruka z'imihindukire y'ibihe twatangiye kubona. Amasezerano y'i Paris yatangiye gukurikizwa mu 2016. Ibihugu birenga 190 byayashyizeho umukono. Ateganya ko bigomba gukora ibishoboka byose kugira ngo ubushyuhe bw'isi bwiyongere ku rugero ruri munsi ya °C 2 no gukomeza ibishoboka byose kugira ngo buhagararire burundu kuri °C 1.5. Mu 2005 President Barack Obama yahaye Leta Zunze Ubumwe za Amerika icyerekezo cyo kugabanya ibyuka bihumanya ikirere ku kigero kiri hagati ya 26 na 28% mu 2025. Nyamara rero ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa gatandatu 2017, President Donald Trump yavuze ko agomba kurengera ubukungu bw'igihugu maze afata icyemezo cyo gusohora Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu masezerano y'i Paris. Guverinoma ya Perezida Joe Biden yo ibibona ku buryo butandukanye. Ibihugu bifite ubukungu budahumanya ikirere bitanga imirimo myinshi mishya, nk'uko intumwa ye yihariye ku kibazo cy'imihindukire y'ibihe John Kerry yavuze ku itariki ya 27 y'ukwa mbere gushize mu nama y'i Davos ku bukungu bw'isi yabereye ku ikoranabuhanga. John Kerry ati umuryango w'ubumwe bw'ibihugu by'Uburayi urateganya imirimo mishya miliyoni 2. Hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mbere y'icyorezo cya COVID, mu gihe cy'imyaka 5 twahanze imirimo mishya irenga miliyoni 3,300,000 dukoresheje ingufu zidahumanya ikirere. Muri icyo gihe kimwe, Ubuhinde nabwo bwakubye inshuro 5 imirimo mishya mu nzego zikoresha ingufu zitangiza ikirere. Izi ni ingero nkeya cyane zitwereka ko tubishyizemo umwete n'ubushake twazagera ku isoko ridafite imipaka. Naho Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Antony Blinken yaravuze ati mwaratubonye kandi muzakomeza kutubona twinjiza imihindukire y'ibihe mu biganiro byacu bikomeye tugirana n'ibindi bihugu ku giti cyabyo no mu miryango mpuzamahanga mu nzego zose. Muri ibi biganiro tubaza abandi bayobozi tutese ni gute twakorana kurushaho. Blinken yarakomeje ati imihindukire y'ibihe na diplomasi ntibigomba gukomeza gutandukana mu biganiro byacu kuri politiki zacu. Gushakira umuti ikibazo cy'imihindukire y'ibihe itwugarije no gutega amatwi abahanga bacu mu bya siyansi biri mu byo dushyize imbere muri politiki zacu z'imbere mu gihugu na politiki zacu z'ububanyi n'amahanga. Ni ngombwa rwose mu biganiro byacu ku mutekano w'igihugu, kubimukira, ku buzima n'ubuvuzi mu rwego mpuzamahanga no muri diplomasi yacu mu by'ubukungu n'ubuhahirane. Turagarutse mu nzego zose z'imibereho y'isi.
iryo ryari ijambo ry'intangamarara ribashikiriza imigabo n'imigambi vya leta zunze ubumwe za Amerika.